Tei singo norok rega samung tang tongma jora o swbarok phai, Tipra Motha song phaigwi, oro samung rega tang tongmano ta tang di hi mwthak wng phaigwi. Bono chwng labour rok je rega tangnai rokno chwng borokno hwnwi rok laha ta. Bo si borok kheno omo rega ta tang di, rega swbani rokno tang di ho, sok omo tahai khe hwnkhe chwng le tabok borokno kisa phade omo jano hino bisas khagwi mane poito khaigwi vote rogwi borokno ADC o narwk rw laha. Bo si borok chwngno ADC o kisa narwkma bai si rega tangmani, tabok hwnkhe tak jora to Bidhan Sabha to daborok songno IPFT songno hwnkhe borokno tabok khe samung khairok bo si ta khaidi bwsao di hwnkhe chwng bono jor laha ta alka samung phunuk rok phaidi. Chwng oro bo tangnai hinwi hwnmani se borok ta hwnkha, twma samung nangnai, twma samung khainai, oro samung khaiga nangya. Tok omo tahai khe borok kwbangma khaiwi buani rok se samung khailaio. Rang bo roya tei ma tangya, janja nogo thanglai di sok di hinwi hwngo. Hwnkhe bukhuk mo bo ponchayat ni bisingo samung khlai, rega samung cholomani. Jambu ponchayat, Chinglwng ward. Hwnkhe tabok public rok, je labour rok, je raja no bisas khlaiwi Tipra Motha no vote rokha. Tabok nirok ni bising labour rok twma rok hin kok salai tongkha ba? Chwng ba twma hin sanai ba Tipra Motha no hajagwi vote rogwi oro ADC o aswk narwkma bai se omo tahai buino buani tokani swbano ba tangnai phu, swbano ba soknai phu, nok khungsa khungsa buthuk buthuk khe kok salaigwi je Mothani hin hinlaigwi leader rok omo je kotor kotor hin hwnma hai bo tahai hinwi rok si. Buani tokani daborok, daborokni hinwi rokno bo yaktwk ta sonai phu soknai phu omo tahai khe se hwnwi sawi tong khe ba chwng ba borokno bahai khe hajagwi tei vote rok ma sinai ba kirigwi se ma osong sinai khe. Omo tahai kok dagai pha phunuknai bui kwrwi chwng le kwrwi borok omo je phano samung khairok hwnkhe hajira wngkhai chanai borok hwnkhe hajira wngkhai chawi si rang phai khe si bo bai se chwng hati somo so mai mui pai chalaiwani. Bo se borok le bono se ta tang di, mwthak di, sok di, omo tahai khe chwng khe chwngno borok roi bo charw maya, magnang bo roi charw maya hwnkhe borok samung phunuk khe se chwng tangwi chawani rang kwrwi, ri kwrwi, bahai khe kwrwi borok rok thangnai, omo tahai khe chwng khe chwng simi salai ma tongo, omo tahai khe vote rogwi ADC rogo rogwi thango ha hwnkhe borok teibo kham tangnai, borok masa masano borok bunai ha, toknai ha, nok soklai ta thanai ha, hor rwnai ha. Borok tai ADC o narwkma bai se borok bwswk bwswk tang tongo. Bidhan Sabha rogo narwkma ha hwnkhe borok belai nosto khainai ha. Aboni bagwi tei borokno abo hajak raiya khasinai hwnwi hajak phano katik ma thangsinai borokno abo asmaliya bugrok raliya thangsinai. Hwnkhe lukurokni thani bole twma kok kwcharani muchung? Lukurokni thani ba twma kwcharani muchungnai, omo tahai ADC o Tipra Motha ni vote pass khaiwi ADC no kisa narwkma bai sini borok bwswk tungno tungjagwi bwskango kono twi ma phairogwi buino buani tokani rega samung khaima rokno mwthagwi rangwi swbalnai soknai omo tahai khe mwkhang kwchak kwchak khaiwi je borok brum brum khaiwi si borok dol solaiwi bo hai khe samung khaijagwi tongo. Tei Tipra Motha no hamjagwi vote rw bini bubagrano hamjagwi vote rw hinwi phano omo tahai borok samung khainai rokno swngjak bwkha khaiwi tongnai ba. Ma rw di hwnwi ba. Je chini bagwi kaham khainai, je hamya naiya, je mamani, je charwnai, je tongmani bono baknai, bono no hajagwi bono ma riphenai hinwi sagani muchungkha. Hambai.